Ngarang numidang wairam pung taruk ta loisin kiba pung nefunipan gi GT Road ban hayeng tang tara taruk ki ayu pung taruk tagi tang tara mapan gi numidang wairam pung taruk faba pung nefunipan gi ban amu hokre hariba mata masi faba gi manungda lenga ki mai kai digi paikhaipam thokpa thabak amata paikhalak trabade mathangi numit haibati June gi tang kun gi ayu pung taruk tagi Imphal Jiri lambi National Highway 37 da matam kaktana ban kauragani haina lauthokre hiramasi gi matang da ngasi nungthil Jiribam gi chingdong lekai da pangthokiba Paumi Singaunaba Mada Maira Club Chindong Lekai ki President A Gopi Mohanna wafamasi lauthokibani makna hai matam kayagi mamangdagi fibam fatana laklaba GT Road ase sembinaba mari leinaba singda haizatuna laki adubunga se pauba mari leinaba authority amatana lambi asi sembidana laki ngarang ban loisilakpada makhataba khongchangi firep lauthokada badu Deputy Commissioner Jiribamna ngasi ayuk wari sasi hairakpadagi lauthokidabani adubunga se ayuk pung tarada Deputy Commissioner Jiribamga wari sanarbasu thoina kanaba leitre maramaduna tangai fadana ikhoina taliba dabi asi fangjiba fawba khongjang changsinaba warep lauduna hayengdagi pungne funepan gi ban amuk hanna tawba maduda lainga ki maikai dagi oithokpa yaba paukhom ama piraktrabade thasi ki kungi ayuk pung taruk tagi Imphal Jiri lambi asi matam kaktana thingba haina warep laure Panba yabadi GT Road sembidabagi mayokta changsiliba khongjang asida Jiribamda lairiba tongan tongan meluk kayana sagotkani haina fongdokiba leirabani कोई द सैटिस्फैक्शन कोई दबना मरम वरगा कोई की बन असी हयेंग अयु पुंग तरुक हाइबदी तांग तरा तरुक की अयु पुंग तरुक ताबदगिना अमुक मखा सथदना बंसी मखा तांग तरा मापन की नुमिदांग की पुंग तरुक ताब होगदा जेटी रोड अमन बन तौजगनी हाइबा बन तौजबा सी मखा की हाना तौगी बतुगी फोम द अदुम चप चाना लेजगनी सुबना जामना असंबिदा कोई इलेक्ट्रिसिटी गुम्बा तंगाई फदना परीक्षा थागदबा अंगांग सिंगुम्बा लोइना अदुगुम एसेंशियल ड्यूटी गुम्बदा कोमथोकसगनी लोइना हाइरिबा बन्ना सिदा कनागुम्बा गाड़ी थोबा बाइक थोबा फोर व्हीलर टू व्हीलर अमत चप्पीगनो अमत थोपीगनो